ward number 6 mate dak Langkar-om Parongni alongsi non neli dolo, lasi non nelitum neli along lapu ariso basa banghini do. Kangbura si ini ke kangbura atum si tongning dolo, sitame akangbura atum abangke hin hin akangbura atum sitame kaprek asai kedokok ajok alanglitum abang chetong-un-edetlo, lasi dak arong ningkan ko-an ma pen chenglok, non kedobom asorkar mate aphrang asorkar atum ko-ansi kerap kelong ma kejun alang pen danglok non ilitum eson pen eson ilitum chingki ponnang. Lasi non neli along riso basa banghini do, alanglitum pensi non labangso birta alam chatai along kachingki aphansi chengpon. Te aphrangsi nanglitum aphan sitame la labangso News Fast abirta pen nanglitum aphan kardom pilo. Kardom. Nanglitum abangke konat arong mang? Langkar-om Ronghang arong. Langkar-om Ronghang arong. Te nanglitum arong ningkan ko-an dopo kachokim ta? Ningkan phokep keplenglo. Ningkan phokep keplenglo. Tangte nangli mekar ko-an lo? Don thomkep ra pho. Don thomkep ra pho. Te nanglitum arong kachokim ningkan ko-an dopo? Nelitum arong kachokim ke ningkan srosikep ra hini, 72 aningkan si kesenglo. 72 si keseng ma, 72 arta dopo ma? 72 arta nangle-etlo. Nangle-et, nangle-et anlo non an ba? Nangle-et. Pini an. Mekar ko-an lo? Mekar ke don ingkoi ra nerkep. Don ingkoi ra nerkep. Ma Phangcho arong ariso basa lo neli ke. Ariso basa. Ma neli men ta Harsing Bey. Harsing Bey. Ante non lapu Rongni pen ta itum long-iklo lapu Ronghang arong abangke don thomkep ra pho lapen pu Phangcho arong abangke don ingkoi ra nerkep. Itum longponlo. Tangte alanglitum along lapu-an amekar atum pen lapen alanglitum kopisi sorkar pen kelong ma halabangso abang itum chingki chengpon-ik thu na. Nanglitum labangso arong penang an arta dodanglo kachokim tang, lasi laso kachokim tang pen sorkar pen tovar kosonlo dak? Nelitum dak don phokep, ningkan phokep plengtanglo kedotang. Bonsitame la tovar abangke non anta kemesen atovar nangselam le an sitame alanglitum iphoi election ta chakchot chakchot pen an non ta sop angbong si dobomlo. Lapusi dobomlo. Lapusi dobomlo. Ante non la pu longle atovar chelengbom la kehut phrui phrui ke komantu aningkan dolo? La kehut ke pining pen an ningkan thomkep bak lerok tang, le tanglo. Te kejun alang ke kosonlo dak? Kejun alang ke aphrang la Congress adin ahut nangpilo. Sitame la kaselam adim abang amu mangve adim selam ronglo. Langkhar along dokok amat. Anke alang memedet amat. Memedet. Rong pen apot phri daklo. Phri thudak. Phri thudaklo. Ma lapusi ingsamri. Lapusi non anta ingsamrilo. Ante nanglitum arong ke kosonlo? Nelitum arong ta lapusonlo. Congress ahut alanglitum abang kejun alang nangpi. Sitame alanglitum plastic alang pongsi nangthonlo. Labangso Ronghang Gaonbura Langkhar alongsi jonlok amatsi bang hidi lang avedet titi. Laso amatsi nelitum ington-ikkok, laso cancel-ik plotlo. Kejun alang abangke. Kejun alang abangke. Tovar abangke lapusi. Tovar ke lapu-ansi dobomlang. Dobomlang. Alanglitum chechak setame election aphrang le nangpidet asonte puta chohang dunlo. Setame alangtum abangke, alanglitum abangke haidetlo te labangso pechunpo pu. Setame chechak seta alanglitum pechun thekthelang. Non namata. Ilitum puthot sai angdeng damthu-ik lonang, lasi kethom angdeng along karju-ik pon-ik ke lalo. Nanglitum ward number 6 along, nanglitum a-ward commissioner election kehai pen dak kopipilo sai nangkedengtang? Non anta thangta avelang. Thangta avelang. Election kopipilo nangchak? Election ahut ke ring well nangpipo. Ason ason facility nangpipo. Pu bonsitame non anta thangta ingsamrilang, aningkan kejutpo. Kejutthupo non. Kejutthupo. Ante la non town committee pen kerap ahem ke don an longdun dak? Town committee pen kerap ahem ke kelongdun ke don pho. La don thomkep nanglitum la Ronghang arong det abang lo. Don thomkep ra pho angbong pen? Ronghang arong don ni. Phangcho arong don thom. Don thom, don pho. Don pho. La Rongni pen? Rongni pen. Laso alam ahok ma nangli? Labangso non BJP sorkar ruling pen labangso hemso kerap pu abangke Phangcho arong abang ke, nelitum lathu abang ke don thom avelang non. Don thom avelang. Don thom abang ke nangle-iklo. Sitame non nanglebompo pusitame alanglitum anta akimi aphan nangpele-ik thekthelang. Kejok kejok an thai mante. Kejok kejok dun-iklo, ta nangle-iklang non. Neli nangkarjuji ke lalo, nanglitum la don 35 amekar atum angbong ration card do thai ma don ti? An do thai the, athe don 35 angbong pen don 15 bak ansi do chot. Ansi do chotji bo. Sang longdunver? Sang ke longdunver. Lin an la. Inut pen lin pho pusitame la COVID-19 sang keron apharman thanpo an komchet. Komchet ta do di. Komchet ahut ta do. Ante la ration card kave atum an ke la chulom corona pu adon tin aphan kipi lason kerap ta long. Laso COVID-19 asang ration card kave atum aphan kipi lake longdun pejai peje. Amat kali ma? Long, ya, la card kedo atum ke longlelo. An la card kave atum abang ke longdun thai. Longdun thai. Te nanglitum arong ke koson la ration card do thai ma? Nelitum arong ke ration card ke don kep bak ke do-ik kok. Don kep bak si do. Don 28 angbong pen. Don kep bak si ration card do. Do sitame. Sitame sang ahut abang ke, labangso ahut abang ke, ilin lin ansi sap wai sisi sap khang khang-ik bomlo hadak. Ane kethan do ma? Do. Achiklo jon vanglo ma? Chulom ke chiklo jon thom ke alangtum thandunlo. Poi sisi ma ilin? Poi sisi sap poi sap. Sisi sap thandun di. Te la ration card kave atum angbong pen la don kep pen abat atum abang corona avur pu keron bom sang lo. Labangso ahut keron ke lin kep kep ke kadokave aphan pachetanglo. Pachetang thai di. Itum arong ningkan 50 plengdet pen, dak itum rong ni angbong pen dak school, kosonlo dak school, mission school kopilo dak? Dak rong ni angbong pen, Langkarom rong ni angbong pen school ke la Sochirem LP School pu sorkar pen nangpilo la na lapen la anta non pichun pameme athe master atum ta damdam vangvang student anta chirui-et ansi nangmanlo. La corona aphrang ha? Corona aphrang. Non ke avedet bodi? Non ke corona pu lockdown amatsi non abang avedetlo he. Than bang bang anlo dak? Than abang ke bangkethom. Bangkethom, vangver ma la atum? Inut banghini vangpo, inut vangve, lasonsi non abang ke school ahem ta pan alon do-ilo. La pilo la government? Government. Government school di. Nangli chinidun ateng pulote dak labangso school ke kosonson lo dak? Labangso school ke aphrang Congress do ahut abang akimi rong vitphrui, colour vitphrui phruilo, la-ansi ingtonkok. Lapen non abang ke kaselamji aphan grant grep pinlang non. Non na punai pinlang. Pinlang. Lapen teacher ta lapu pachelar bomsi dobomlo. Mane than abang chelarvoi. Oi, ti ma? Oi, than bom abang chelarvoi, lasonsi chelarvoi dokok. Ti di. Amatsi ala student atum abang ta hanti avedet ason dokok. Jadi nangli chini ateng te osomar abang anlo dak do? Osomar ke latum ke don bang 20 bak dokokji. Bang 20 bak di. Bang 20. La nanglitum arong don 35 angbong pen lo kacharli, lo kethek, matric kepass tang, higher secondary kepass tang, BA kepass tang, bang an dopo? La 35 angbong pen ke matric, BA, kadokave pen bang kep bak si dolang bo. Bang kep bak si dolang. Laso angbong pen voreng hoi longdun ma? Avelang. Avelang. Mane sorkar atum along chejokdun bom ta longle lapu ma, mate alanglitum mane chejokdunde lapu? Mane chejokdunde lang an chejok seta akhi avedet amatsi chejokdun thekthedetlo. Chejok thekthedetlo, lapusi dobomlo. Lapusi dobomlo. Nanglitum arong koson lo ante? Nelitum arong ke kaporhe abang ke bangkethom bak ke penan lelo. Inut matric ke pass tang. Oh, matric pass tang ke Bhem Oso inut. Lapen ke dak Ujit Timung. Atalo. Lapen ke Hanse The asopo ta la Kleng abang. Banghini ta matric ke pass. BA pass un dolo ma? BA pass abang ke ave-ik lang. Ave-ik lang. Ila matric pass tang atum mane voreng hoi kelong dolo ma nangtum arong pen? Ave-ik lang. Si kachingki thui ke lalo. Non jasemet pet ilitum Socheng a constituency along non kedobom, non ke alangli ke MLA man-etlo, lasi non alangli EM arpu kedovoilang. Lasi alangli haidet pen dak Langkar-om arat aphan alam chak lapen pipi si dak kachepapleng tang. Alangli EM dobom ahut alangli field baipo pu field nangchechaklo. Alangli la field abang ke nangbailo. Field nangbailo. La-anchotlo. Kaprek field dolo. Kaprek ke thangta avelang. Tovar amukha chechak do. Tovar amukha ta chechak patai patailo setame non anta song bong si arlong dongpon peroi perai atovar si dam nangbomlo. To nanglitum arong ke kosonlo ante? Pipilo nangchechak? Nelitum aphan nangchechak ke ladak Don Bosco pen vangchet la Delong do, la Delong pen hadhip an laso dak tovar angselam phethat po posta alangli klemklelang. Lapen ko ilong adim keklem abang ke dak Langkar-om pen ha College House ha Harlong Juve. La-ansi alangli non bonai bomlo. Bonai chotlo. La-an chotlang dei. Alangli lasi bonai chotlo. Kaprek kaprek pilo chechak tang la-an chot ma? Kaprek ke la tovar pen lang me pu, me abang ta nelitum chohang dunlo. Idon inut thurpak si nelitum cherapdunsi me abang chethor longlo. Me abang chethor voilo dei no. Ilitum Socheng constituency abang ke akimi si vangpo. Akimi kangvai along nanglitum aphan, nanglitum arong pen kachingvai tang lapuson do ma, mane laphan le pinang, alangli alongsi phan le pilote, alangliphan ke ilitum aphan arong nangrapji pu nanglitum aphan kechik tang do ma? Nelitum arong, Ronghang arong pen ke non damtang an ke nelitum thangta chingvai avelang. Chingvai avelang. Te nangli kachechar ateng pute non neli akimi aphan kachechar ateng pulote akimi aphansi kipiji angring do. Akimi angbong pen komatlo kameme nang chini? Akimi angbong kameme ke neli ta chinidun o-elang. Chinilang. Rat chingvai ponpo lang. Rat pen chingvai ponlang. Te nanglitum kedamtang MAC ason si nangji pu ma mate halason abang nangnelo non next akimi kehai abang aling setame nanglitum arong arat aphan nangrap nangji pu. Laso alam abang ke kedamtang MAC jongsi kethurdunlo pulo tangte labang le beleklo, non akimi abang si nelitum kethurdun pute laphansi chesik thupo pusi kamathalo. Mane nanglitum arong aphansi nangkelang na. Nelitum arong aphan nangkelang abangphu aphansi pipo. Vote abang ke. Vote abang ke. Nanglitum arong kosonlo ante? Nelitum abang ke alanglitum town committee pen kethurdun alang hai abang. Alangli abang ison son ning apechunji do, laso apechunji ma pechunche ma laso alam chorilo. Pechunche lang pulote nelitum abang ke puan ton kokla. Athema nelitum kehangdun ke Rongker adim cement apost selam ra ting nangpatap ihok mo puta nelitum chohangdun. Setame alanglitum abang ke non ningkan isi hini apor kejutpo. Apor ta alanglitum nangmatha thekthedetlang. Lapuson ya. Ako ison abang lasonlo. Socheng constituency abang ke abarim ke jis ta do chedodelo. Non abang dak ke MAC akimi pu mati. Nalo. Laso MAC akimi along abang kedamtang MAC ason ke nangnelo pu ma puji mate. Non akimi abang ke vang abang aling sa Karlang Kro-om arat aphan ke nanglang pameni pu ma puji. Lasi alanglitum la non akimi pusitame, alanglitum la non kedamtang ateng pen kachechak pen kapechun thekji pulote pipo. Jongsi alanglitum la non ateng pulote nelitum ke arong pen masi vote pipedet tahai lo. Vote abang pipedet. Non ateng pulote, non ateng, sorkar ateng pulote. Kedutsi an ke kalilang setame ithe alanglitum pen kachorju kangtung ke lasonlo. Nanglitum non labangso asorkar, komat asorkar si labangso tovar aphan nangkeklempi mate la tovar mate la kaprek kaprek la kachingthur asai nangkeklem. Lason asorkar si nangji pute komat sorkar nangji? La tovar kadokave nangselam pute ajat asorkar seta nelitum ke choklo. An athepi abang ke la rong rup abang aphan nanglang nangpo. Tovar kadokave kaheno anta nangselam nangpo. Laso aphansi nelitum ke jok sorkar tame sorkar ke puthe kachinghon ke rong asor aphan chinghon nangpo. Vote ta piji. Setame rong asor aphan lamchak pichot pen peplengple pute laso sorkar ke nangne. Nangne. ASDC akai bipi dak klem? ASDC akai abang neli ta chinidun pame me. Te Congress ahut ke? Congress ahut abang ke lang nangpilo. Oi, mo chingkilonglo. Oh, mo chingkilo. Te BJP sorkar abang det ke? BJP sorkar abang det ke Ronghang arong pen ke la hemso humni ne pine la ansi long-un chot la. Ansi long-un chot la, di. Tangte non Congress tame ko-an arni chari-etlo, tovar abang nangleledetlo. Lapen BJP sitame non ningkan penang-an chari longledetlo tase. Non kevangji lang apor alanglitum aphan nanglitum arong pen ador subut pilang? La non kedamtang ateng pun te non kevangji lang anta nelitum tovar kadokave ta nangselamledetlo. An non kevangji lang ta chechak pameme pute vote kipi aphan sikchetpo. Sikchetpo. Te nanglitum arong kosonlo? ASDC ahut akai abang ke alanglitum hemso nangpi humni. Lapen alanglitum abang ke sa ta nang-elo. Sa ta nang-e di. Sa ta nang-e. Lapen son dressing pine pine hidi akhuli athai ta alanglitum nangpikang. Nangpikang. Lapen ke ongpek ria pine pine chelong ta alangtum nangron. Chelong, alabangso. Edon. Edon, edon kuma? Edon, edon, jonsi keron. Laso keron. Komat akai lo ke? Laso abang ke Johnson Bey kethe ahut lo. Johnson Bey CEM man lo. Oi, laso ahut. Ake non Congress ahut ke bipi lo ante? Congress ahut abang ke alangtum la ringver puyat ring abang nangpilo. Lapen ke la ICDS office nangkimpilo. Lason lo, masi la non la sorkar abang ke, non la MLA abang ke, la phir along nangbai pilo lang cholo. School aphir nangbai pilo lang cholo. Te tovar ke, tovar abang ke lapusi dobom la? Tovar abang ke ladak lang koma dol aroi pen cho. Dhip along an abang ke tovar non an tang selam pipo pu chak pen alangli pichun che, te pen la pichun ela. Congress tame nangchari, ko-an nangcharilo, BJP tame nangcharipiklo, alanglitum abang ke tovar selam pipo pon chechak piklo sitame non anta nangpipedet ateng non anta lapusi dobom. Oh, lama si dobomlo. Sitame la-an dobom angbong pen non kevangji lang MAC election nanglitum arong pen vote pilang ma? Alangli jongsi pichun che pute nelitum pi thekthedet. Pi thekthedet pa. Mane alam chak. Hoi, lapusi alangli. Chubai ret pute. Hoi, alanglitum pichun lo pulote nelitum abang pipo. Pipo. Amat nanglitum abang non MAC election aphrang si laso tovar nangchengni pulo ma? La, election nanglele aphrang abang si nelitum aphan non pichun pi thek son. Election haidet ke nangnelo. Nang. Chubai dali pum. Hoi, chubai dat po. Nangli rong nangtum abang pilo nangliphan, nangliphan pilo puji. Lason la Langkrom atovar kaheno pini pena penalilo lasi labangso atovar MAC election haidet nangpipo pu abang ma nangji mate election dode aphrang si laso atovar nangklem ni? Ahokpet abang ke la election si aphrang si labangso atovar kaselamji aphan cheng nangpo. Ansi jongsi chengnek the pute mo election det si cheng pute mo election det ke chichubai det a system nangmandet lepo. Anke vote ta pi ta pinakpo. Lasi kenangsot abang ke la election si aphrang si cheng nangpo. Cheng nangpo. Badu asorkar seta. Badu asorkar. Nelitum dak Langkrom ward number 6 Socheng constituency kaparlo dak Rongni kangbura atum abang ke pini chetong-edetlo, alangtum sai dokok amatsi lasi nelitum Rongni ariso basa pen chikilonglo lasi labangso kachingki alamthe along apor nangchipidun apot nelitum labangso abirta News Fast nelitum aphan kardom pajirlo. Kardom. Nangliphan ta kardom pajirlo. Oh, kardom. To tangte labangso alam jongsi Langkrom arat akar-i la alanglitum ha ningkan phokep throkkep dodet sitame labangso arong abang ke non anta kejun alang tovar abang si athe pinailo, tovar abang non anta longlelang lasi labangso alam arjan nanglitum kelang pen jongsi Langkrom arat mate la KAAC atum ta ardi pi pulote tovar abang ke nangklempo pusi nelitum labangso abirta achatai pen ningtheponlo lapente labangso KAAC mate Council kachari atum tame la Langkrom arat atum aphan akar-i abang papleng pipo pu abang si nelitum ningthelo. Alanglitum pen abang ke jongsi labangso non kevangji MAC election jongsi labangso nangchobai bomlang pute alanglitum abang ke non kedobom arat chari asong aphan ke vote pithekthelo pusi alanglitum klardak pen labangso birta alam chatai along thanlo lasi alanglitum aning kehang abang ke MAC election det nangpipo tovar pu abang ke alanglitum ke nangnelo. Lasi madu asorkar sitame dak APHLC, ASDC, Congress, CPIML, BJP la song pho throk arat chari asong do, alanglitum jongsi Langkom arat aphan MAC election aphrang jongsi tovar mesen atovar pi pulote alanglitum aphansi ador sonai avote kepipo pu alanglitum abangsi labangso abirta along nangchethan daklo. Lasi pini abirta labang ke la-ansi kangton-iklo. Kardom.